Chocolate Milk Powder. Ooh la la. Traveling the country, bringing the magic. Get ready for your jaw to drop. It's that good. The Bo Fijian Flying Circus Valelevu shows. Tricks, splits, dips, and just for kicks, when you think it can't get any better, you have gang flipping high above you, defying gravity. The Bo Fijian Flying Circus Valelevu shows now on at the Valelevu Ground. Tickets to Bo Fijian Flying Circus Valelevu shows are available at Ticketmax and at the door. This is the greatest show. Ena nomu iyaya vakalivaliva ni loma ni vale, e dua ga na yaca mo nanuma. Na Hari. Mai na misini savasava, vatu ni ayani, iri ni cagi, kuri ti livaliva, kato ni wai liliwa, kei na rice cooker. Kei na vuqa, vakavuqa tale na veimataqali iyaya vakalivaliva. Sa rawa tale ga ni o volivoli vakadinau ena hire purchase ena Carpenters Finance. Sikovi na Hari sara nikua e Suva, Nakasi, Nausori, Nadi, Lautoka, Ba kei Labasa. Nar Hari, quality solutions for your every room. Na leqa tubukoso e rawa ni vakavuleqa ki na vakasama kei na yalo. Oqo e dua na gauna bibi mo vukei ira kina era volekati iko. Vakabibi o ira na gone kei ira era vakaleqai na ituvaki ni yagodra kei ira na itabaqase. Raica mera vakila ni ra taqomaki, lomani ka kauwaitaki. Vakavurea na veika e vukea na nodra lako curuma na dredre era sotava. Ka veitaratara tiko ga ena qiri se message vei ira na lewe ni vuvale o ni veiyawaki. Na itukutuku mai na NDMO ka veitokoni kina na UNICEF. Vinaka turaga kei na marama, sa tekivu tiko na noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, Ronunia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Lewa, Lewa Ili Vuvanua. Kere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei keirau vakaveitinani, keirau vakasaqa voli ga qo e vale o Francis Vavanua, o Ili ga, veivotai tiko ga ni qo e Dreketi, Wailevu East. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ni vei Vili Mone Neicavu vata kei Bill Laisenia. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu ena noda vuravura levu oqo, ka toboki kemuni tu na kaukauwa vaka internet. O ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Vinaka, tomani ka vakuria tale tiko nomuni nanumi ena sere, Suliasi Digitaki, Mike. Keitou sarasara tiko ni qo i Narere, Lena Kua Naivalu, bula sia Mike, Labasa ga qo, kere tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi tiko mai kina o Di, Paulini, o Kuini, kei Sera, vata ga kina na vakabula tale tiko ga ni vei taciqu o Veilawa Dos, Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori, sa kidavaki iko tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Knox Lagi Tukana, bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na noqu tavale mai Wairua, o Juta, o Samu, o Ju, Tevita, o Bu, o Ana, o Sereana, o Temesa, o Jone, vakabibi tu ga vei Bu Miri, qo ga e Natabua mai Lautoka. Bula vinaka Neni Valewale, sema sara tiko yani qo ena Sivikoso School Compound ena Colo kei Ba. Suliasi Digitaki, bula vinaka Mike, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko ga mai kina vei Misireki kei Laisane mai Soso, Naviti, mai na Yatu Yasawa. Sa vakauti sara tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Dou bula vinaka tale ga mai Switzerland, dou bula na veitinani, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori mai Switzerland. Bula vinaka, yadra vinaka, very good morning to you, Mark and Andy Signa. Na veinanumi mai vei nodrau nana o Mita Signa. Bula, bula vinaka Mels. Mels Suiga, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Amerika. Bula vinaka. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends. Mera sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Suru na Belo, era se bera vakadua ni sarava. Share-taka yani vei ira na video qo. Sobo na luvequ na neirau Senirosi na neirau ka vakamenemenei. Ena voqa ni domodratou na yavea, ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakuri tale na nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Mele Swinger, vinaka vakalevu Mels, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Amerika. Ena yakavi nikua, rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Naitila Junior, yadra vinaka Mike, sema sara tiko yani qo e Sarava mai Ba. Jerry Driu Raleqe, bula vinaka Mike, qo ga e Korovou, Tailevu. Veilawa Dos, bula vinaka taciqu, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Maniava, Tokaimalo mai Ra. Bula vinaka tale ga Vika Rabaka, vakanuinui vinaka tiko yani Nadi, ena yakavi nikua Vika Rabaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Facebook Live. Epeli Draunidalo, bula tau, sema tu ga yani qo e Narromine, e Narromine mai NSW. Bula vinaka Tako Sti, kerekere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina ira na boys ni NVK, na Korovou Boys, e a Sewa. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Kelera Tabaramusu, ere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina o Laisa, Sereana, Selemo, qo ga i Delkusa. Na vakanuinui vinaka tale tiko yani vei rau na veiwatini mai Sydney, Australia, bula vinaka Nems Kataiwai kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vakavakarau tiko beka o Nem na laki yadra bogi ena bogi nikua. Nemani Kataiwai kei na marama na watina, Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai, vata tale kina vei ratou na veitinani ratou sema sara tiko mai Switzerland, na matanitu levu Switzerland, rairai batabata tiko na vanua. Mataka lailai tiko na vanua mai Switzerland ena gauna oqo. Mark kei Andy Signa, ena veinanumi nei Mita Signa. Sa segasega dina vei iko na loloma. Ko biuti keirau tu vakaveitinani, ko gole, ko tukuna ni ko laki cakacaka ki Canada. Ia oqo sa rogo mai na itukutuku ni o laurai sara mai Lautoka vata kei nomu lasa i tuba. Au na vakabula tale tu ga vei kemuni na draiva ni lori. O ni sema tiko mai na yakavi nikua, o ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na job, draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. Sa vakanuinui vinaka tiko. Nanuma vakavinaka na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energy Service Station. Ni vinakata e dua na veiqaravi me qaravi kina vakavinaka na nomu lori, vakona na nomu lori vei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka na iotioti ni wasewase ni veinanumi ena sere. Bula vinaka tamai Tomu Radua, bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka tiko na vanua cava ga o baci sarasara tiko mai kina qori, Sakiusa Sobosobo, bula vinaka qo ga e Glenbrook Beach, Beach Road, New Zealand, o Watisoni Kariva, o Peni Soni, o Solomoni vata kei Sakai. Bula vinaka tale ga Peceli Caqu, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Bula Mike, kerea tiko ga na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko mai kina vei Atunaisa, o Ben, o Elike, o Den kei Tiua i Karafitoni, e Karafitoni mai Australia. Bula vinaka Jope Draunibaka, vei keitou na sema tiko yani qo e Dead City, vei Matelita, o Small, o Solomoni, o Saini Mere, vata kei Jope. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Mels Swinger, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Amerika ena yakavi nikua, rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qo. Drau bula vinaka tale na veitacini, o Mark kei Andy Signa, na veinanumi tiko ga mai vei nodrau nana o Mita Signa, mataka lailai tiko na vanua mai Switzerland, vakavakarau tiko na laki vuli kei na cakacaka ena mataka nikua. Sydney, Australia, bula vinaka tale Nems Kataiwai, Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. A vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na boys kece sara mai Maniava, Tokaimalo mai Ra. Sa na cava tale kei na veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo kei Total Energy Service Station. Qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5. Ni sa moce.